Ah, son così contento che ho un po' di ferie da parte. Vado 2 settimane in vacanza. Non so ancora dove, guarda, ma non vedo l'ora, dai. Ti aggiorno. Ciao, ciao, ciao. Me scusa se me permeto, eh. No, eco. No, no, perché in vacansa. Mio cugin l'estate scorsa, che xe entrà i ladri in casa. Mentre era in vacanza? No, lu gera a casa, gero mi che gero in vacansa, no? Se pensa se i vegniva in casa da mi e mi là che no ghe gero. E dove pensava de ndar? Ah, Nord Europa, Scandinavia, Danimarca. Là xe tuto in man ae gang, e po i fa un atentato drio de st'altro, eh. Sì, adeso Pablo Escobar gera de Helsinki. No, no gera de Helsinki, però ghe sarà un motivo per cui no xe mai ndà, parché gaveva paura anca eo, no? Beh, ghe saria anca a Vienna, che non sono mai stato. A Vienna? Magari sensa gnanca fare vacinasion prima. E a febre del Nilo? In Austria. Varda che el Nilo xe longo, eh. Altre idee? Non so, in montagna? Pezo che pezo. Ah, meti che ghe sia del giaso un pè a strada, che ciapi un tornante. O ti xe drio siar, ghe xe un brusco aumento dele temperature, se sioglie a neve e ti te nechi. Scolta, resto a casa. Sì, però no cusì, eh. Sempre pensare al pezo. Varda, sempre otimista. Oh.